Gabon bukan sininya aja lu. Kulungka kapangni takutai buksong joto Jacob de Broma official no nai tong nai rong no haina hai tini kaisa sang mangpli tui faikha normal baksa krung tongnan bagi Jacob de Broma official ang belakan sai ko haipon jora manya jora manya ni bagi jefru jora mana afro nong bagi koklam tui fai tabu tirpra hasteo political hai ka ba politics no tui botol warai sak lai mani belai no bangai tongo amoni bisingo bo haina hai salnei ba saltam khanao mangpili askan pirjak tong kirim sincha busuk jorate kubui semenya chung tak jorate police case FIR lots mani rogo nugya kho musle borok khoknai charai basa khoknai rokni pirjak tong bo area ni bo ang sawi manja jodi sin tau je Jacob de Broma official naiman yak lokhe bui comments nai omo yang area ni si and haina hai omo mangpili sok pakha abage ang nong boskango chernan bai phakya sung nugui mano kubang kukno thai sung haino state tei oino thai bolte oino state roko charai basa khoklai mani CCTV footage o camera o capture ang mani amai kubang kuno sung nugo pheba ta kha Tirpura hasteo se musle kana actually sung Tiprasa ra patam hun musle kana no a musle kana phai charai khokna phai manjakgo hoi bolaikha khoroksa brai no bulai mani yago bo amhai thuisa soro kubang kuk nongkha mohai mangpili pirjagui tongo yago thuisa soro bini bo borok khongna phaio ni phiaba exact bo jaga ni amo sung sawi manja a sawi manya ni bagui ang kangpo samle toknang o kokno chirnani kok chirnani bagui ma phakya je kubida tawsu jorate Tirpura hasteo musle kana ba borok khongnai phai tong actually always no ni jinis rai sarok no hangke to alert to tongna no kaisa nogo training runa nango sabo bai जों गोबां कोनो awareness nugo advertisement no stabo ongkhori tongo national haikwa bollywood ni basically ongkhori tongo advertisement je ni bosaboti rong na school thangka angka ma phasara no naina thangka angka kaisa password reirta password sarai bosano gam hai sarai bosano no phurungna ni nango jate nang ni ma pha bai buisao ni ma bau phalia tini sakakmun thanga ta siko sakang thanga ni ma bau phalia sung non phakya sarkha chips pono sarkha jekono manai phun sarkha sarwe asrai na khowit langkha actually ama hairok to Tirpura hasteo asung nugia kho mangpli no asung nugia kho bolte naka barabar kroi baksano phebo aboino chung tau sini Tirpura hasteo bo awareness khana nango jodi oma hai borok nugui tong ha puile verify khaigra di ahino loino tangni jodi no chrai no khogwi tlangman lama rago mankha ba kasui mankha kle ekta kok ba senior nugya kobor kekruk jekono ngai mano ama hai rong nukha puila bono kami amsel lukrok milioi thanao so tuni rigadi police oma hai moi borok bianjani senior nuya phai oma hai to kobor phonong to kekruk phonong to nor buya to ya kadi jodi sino bono chrai khogwi mankha to amato lukrok no bunai no mana khaimia ga abagi te lukrok ma ke bulai khamono saimanliya musle borok khoknai manjakgo hunai je kha khai saltam ba salburi rok ungkhana viral mane kusu viral long tong kubi da bokma khoknan bagi phaikya ba kubi da khogi manjakha ta hujorate kuno sung nugui ba dekho a viral no sango chiro tobkhe je Tirpura hasteni tongnai ma phangni tongjana roje bosaboti cherai rok nijini bosaboti no safety secure ke tonedi nijini nogo tongoi bo bosaboti biang thang borotong thungui tongmani amono khel khai tongnani nangna charai bosa khokjago haisi lama rako jekono chung nugui mano Delhi hai city o bufa bufa haike mobile kok sathate hai ke nai tongdropsi yak go romjak bosano se khowitlang thanga Delhi metro ni cases bisingni sikangni ge Tirpura haste bongai mano nok rogo tonglai phono bosaboti nokla thung tongi khangka yang ko kisa khel khai tongna nango khel khai tongna nango kami amsa yang to tebo sarai rokma phano khogino thungui tongiyo sarai bosarong ko baksa kokmati ma tirong ko borong naiba gabin secure tongna nango ni bosaboti no ge je school bosaboti tongnai rokno ba phurungna nango ang na phai angka borok phainai jeto private school hangka baksa jaga hangke card ro identity card ro
je student ni serai besani a card phunugui se gate ni hoite serai no manai a haino bunya go ya fari ro hoya a card tong hase ya profio bakse joto school to ma facility krible ge kamiam se kubang kung chini missionary school tong kubang kung school tong nursery pornai rogo bakse nang soge sini puno serai no tlang thang mano ge amorok no kisa hojak tong di o viral mangpli nai nai di hai comment to norok sadi o mangpli biang om kubi da sengra ang bono kubi bo hinje sengra bo hinje pheba je gotna je incident mani obo kubui bo borok da khokatam khokama samine phe obo bujak tok jage borok khogri man viral mani omole kubui nai nai di इधर देख इधर देख Muslim masa kana je bon mukang sini nyarak waje iko bon mukang sini nyarak je nu na je bunyi para ro so gen ju kala sini nyarak waje iko bor serai khongnai borok